Grzeczne dziewczynki idą do nieba. Niegrzeczne. Gdy obgadujesz mnie za plecami, to nie zapomnij przy tym pocałować mnie w dupę. Słyszałeś, co wczoraj Olka robiła z Marcinem? Masakra. Ta dziewczyna się musi ogarnąć, nie mogę z nią. Usta zamykają się wtedy, gdy mają do powiedzenia coś ważnego. Moje leki są w... Moje leki są w... O gustach się nie dyskutuje. Lubisz truska? Zamknij ryj! Nie przekonasz się, czy było warto, dopóki nie spróbujesz. Nie było warto. Miłość usprawiedliwia rzeczy, których zwykli ludzie nie są często w stanie zrozumieć. Dla mężczyzny łzy kobiety powinny być największą porażką. Kurwa, jak mogłem? W życiu bowiem istnieją rzeczy, o które warto walczyć do samego końca. Dobry przyjaciel nie pozwoli, byś robiła głupoty sama. Tylko winny się tłumaczy. Wysoki sądzie, tego dnia byłem... winny! Człowiek najbardziej nienawidzi tych, na których mu kiedyś zależało. Charizard, ty chuju. Kobieta po prostu widzi rzeczy, których mężczyzna nie jest w stanie zauważyć. Znowu obcichałeś deskę! Wcale nie! Może nie jestem ideałem, ale przynajmniej jestem sobą. Znalazłbyś jakąś pracę, leniu pierdolony. Przynajmniej jestem sobą. Pijany człowiek wypowiada trzeźwe myśli. Ej, co u ciebie zaraz jest? Kto rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Dzieci i ryby głosu nie mają. Choć porozmawiamy o trzeciej w nocy. Dlaczego o trzeciej? Bo wtedy jesteśmy zbyt zmęczeni, by kłamać. Kocham cię. Nasz związek wchodzi w nową fazę. Jesteś na to gotowy? Bliskość drugiej osoby gwarantuje, że nie grozi ci upadek. Po burzy zawsze wychodzi słońce. Choć tyle razy cię zranił, to nadal z nim jesteś. To musi być miłość. Szkoda, że bez wzajemności. Prawdziwa miłość to nie ta, co przetrwa lata rozłąki, ale ta, co przetrwa lata bliskości. Wszystko jest dla ludzi. I znów ten moment, kiedy czytam nasze rozmowy na Facebooku i wspominam te cudowne chwile. Nie mogę się doczekać tych długich, letnich wieczorów. Nie ma głupich pytań. Są tylko głupie odpowiedzi. A ty lubisz jeść gówno? Nie polecam konsumpcji fakaliów. Trzeba być trochę podobnym, by się rozumieć. I nieco różnym, by się kochać.